Iya. Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya di Kiki Motovlog. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini kita sedang perjalanan menuju ke acara ulang tahunnya Abrak. RKSI-nya barengan sama Ercil gitu. Kalian cun molor hari ini hari Minggu. Enak nih jalannya buat miring-miring, cuma bawanya pelan. Anjim, rame banget suaranya. Ada anak kecil lagi, waduh. Kasihan ya anak kecil. Kalau ada anak kecil kalau bisa sih jangan ngegas ya. Jadi harus pelan-pelan, kasihan lah. Namanya anak kecil. Takut kaget. Kalau orang dewasa sih ya bodo amat gitu ya.
rame banget coy, rame-rame. Ini yang satu di belakang. Jadi nggak terikat ya satu nih. Ini kita dari RKSI ada 5 motor. Yang lainnya dari Aircil semua. Karena yang lainnya punya kesibukan kerja. Ini jalannya jelek ya, jalan mancak ini ya. Kita kejar yang depan.